Tambe e anuncio aki di contra-aanwijzing pa nos ta verifica y mi ta spera cu el por verifica tambe na pueblo di Aruba cu esaki ta e direccion pa nos continua na cana. E ta verifica pa nos cu e gobierno aki ta bayendo den e direccion corecto. E ta verifica na nos cu e gobierno aki ta poniendo atencion pa fortifica nos finanzas publico. Esey ta nifica e ora ey e voznan di oposicion cu ta bisa cu nan kier pa gobierno baha y bay cas, locual cu nan a presenta por ehempel den presupuesto, na nos parecer uno ficticio cu sin base, no lo a realisa e logro aki. Tampoco e background, e grupo cu ta sosteniendo oposicion, den e caso aki AVP, cu nan problemanan hudicial, mi no ta kere cu ta e grupo adecua pa continua na guia y dirigi e pais aki. Menos ainda, oposicion manera mas, cu tambe ta pleitando awor aki na mesa den interrogacionnan manera boso mes por a sigui, no ta e gruponan yama y ideal pa continua den e direccion cu nos tin di bay. Y mucho menos partidonan di eenmansfractie, partidonan cu ya nan candidatonan mes a bandona nan idealnan na comienso caba, awor aki bo ta mira cu ta pretende, hasta den conversacionnan cu CAFT, ta eigenlijk ta puntra CAFT kico a pasa cu e aanwijzing no a bin. Esaki ta e mentalidadnan cu tin awe den oposicion, contrario na locual cu un Rijksministerraad a bisa awe cu ey no ta duna aanwijzing na pais Aruba. Gobierno di Aruba tin di sigui e direccion cu ta bayendo, pero tambe tin di yega e metanan proponi. Dus pa nos di parti di Parlamento, nos sa cu e temponan nos dilanti ta dificil, pero nos ta mira e luz den horizonte y vooral pa locual ta trata 2023, paso pa nos e lo ta e ultimo aña di temporada dificil nos dilanti y una bes cu nos pasa esaki como pais, nos ta yega na un nivel unda cu nos por hala rosea trobe y asina sigui edifica y crece nos pais. Desde akinan for di Parlamento nos fraccion sigur ke haci e yamada na pueblo di Aruba cu e mensahe aki, e informacion cu nos a ricibi for di Rijksministerraad, lag'e ta di inspiracion pa nos como pueblo, pa esnan cu ta kere cu pais di Aruba tin di sigui mehora su finanzas, lag'e ta un mensahe pa nos, pa nos sigui cana den e caminda di fortifica nos pais, e caminda di construccion, e caminda di traha hunto, e caminda di scucha otro, e caminda di dialoga, e caminda di busca solucion pa e sobrevivencia y crecemento di nos pais.